Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны, цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Хицауады рабадты уынаффӕ цыд 2000 фыццӕгӕм азы паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны законопроекттыл. Сӕ цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй хыгъды чи лӕууы, уыдон ногӕй рацӕудзысты регистрацигонд. Процедурӕ уагъд цӕудзӕн фыццӕгӕм майы онг. Бӕрӕг ӕрцыдысты Дзауы районы шахматтӕй ӕмӕ шашкӕтӕй чемпионаты уӕлахиздзаутӕ. Хицауады рабадты рӕстӕджы президент Бибылты Анатолий бахӕс кодта, цӕмӕй бюджетон организациты кусджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл сразыдзинады проектыл бакусын. Документыл къух бафыссыны фӕстӕ кусджытӕн бафиддзысты, цы фӕрӕзтӕ сӕм ӕмбӕлы, уыдон. Дзырд ма цыд ӕндӕр фарстатыл дӕр. Хицауады рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд 2021 азы паддзахадон бюджеты фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл фарст. Финансты министр Хӕбӕлаты Аза радзырдта инвестицион программӕйы фӕлгӕтты хардз цы финансон фӕрӕзтӕ не рцыдысты, уыдон фӕдыл, кӕцытӕ сты 200 милуан сомӕй фылдӕр ӕмӕ кӕцытӕ хъуамӕ рахаст ӕрцӕуой. Ацы хъуыддаджы аххосаг ма ссис ковид-ӕнудӕсы ныхмӕ тохы ист цы мадзӕлттӕ ӕрцыдысты, уыдон дӕр. В связи с тем, что закон о государственном бюджете к началу финансового года не вступил в силу, у нас осуществлялось временное управление бюджетом согласно статьи 107 Закона об основах бюджетного устройства и бюджетного процесса. 16 февраля закон был принят о бюджете, бюджет был принят, и на основании статьи 108, когда заканчивается период временного управления, в закон вносятся изменения, если произошла следующая ситуация. Мы говорили о том, что 1,12, да, спускается каждый месяц утвержденных прошлогодних бюджетов. Но есть ситуации, когда в новом бюджете, который принят, этих показателей нет. А при этом за счет 1,12 прошлогодней расход произошел. И вот эти расходы, которые мы их внесли уже в бюджет. Хицауады рабадты паддзахады сӕргълӕг фыццаг рады дӕр бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ бакуыст ӕрцӕуа закъоны проектыл, кӕцы хауы бюджетон къабазы кусджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕнынмӕ. Документыл къух бафыссыны фӕстӕ кусджытӕн ӕвӕстиатӕй фыст ӕрцӕудзысты, цы фӕрӕзтӕ сӕм ӕмбӕлы, уыдон. Все фактически процессуальные моменты мы завершили, все согласования, в том числе и по штатам госслужбы, бюджетников. Теперь надо плотно поработать и уже подготовить к подписанию. Хочу еще раз сказать, что повышение заработной платы после подписания соглашения обязательно будет. Перерасчеты у нас будут с 1 января 2021 года, то есть все жители, которых коснется повышение заработной платы, всем им будут сделаны перерасчеты для того, чтобы они получили свои деньги уже с перерасчетом с 1 января 2021 года. Дзырд цыд Ручъы туннелы уӕлтыл электроэнергийы фӕсауӕрцон хахх рауадзыны фӕдыл дӕр. Проект техникон ӕгъдауӕй у тынг вазыгджын ӕмӕ домы куыд бирӕ финансон фӕрӕзтӕ, афтӕ арӕзтадон нывӕзты фӕдыл дӕр лыстӕггай ӕмӕ лӕмбынӕгӕй бакусын. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы азы фӕуды бафӕлвардзысты электроэнергийы хахх техникон ӕгъдауӕй баиу кӕнын. Ежегодно в течение трех лет будем выделять финансовые средства в размере 191 миллион рублей. 191 миллион рублей. Но мы нашли понимание у наших российских коллег и по предварительным расчетам, техническое подсоединение резервной линии должно произойти в этом году, в конце года, это приблизительно, наверное, октябрь-ноябрь месяц. Поэтому я считаю, что этот проект, над которым работали долгое время, мы переходим уже к завершению, к финишной прямой. Я думаю, что уже буквально, еще раз повторюсь, в конце этого года у нас уже будет резервная линия. Хицауады рабадты боны фӕткмӕ хаст цы иунӕг фарст ӕрцыд, уый ист ӕрцыд ӕмхъӕлӕсӕй. Уымӕй уӕлдай ма Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта парламенты депутаттӕн, республикӕйы бюджет кӕй райстой, уый тыххӕй, кӕцыйы нысан фыццаджыдӕр у цӕрджыты царды ӕмвӕзад фӕхуыздӕр кӕнын. Тыбылты Эльвира, Плиты Яна, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Дзӕнӕттаг Дзабиты Иналы бинонтӕ театралон фӕзуаты цы акци уагътой, уый урӕд ӕрцыд. Ацы хъуыддаджы фӕдыл Дзабиты Иналы ӕмкъай Сутиты Оксана фехъусын кодта абон парламенты бӕстыхайы раз митинджы рӕстӕджы. Дзабиты Иналы бинонтӕ ацӕудзысты театралон фӕзуатӕй, фӕлӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон дарддӕр дӕр тох кӕндзысты. Сӕ домӕнтӕ сты, ныронг куыд уыдысты, афтӕ. Генералон прокуроры йӕ куысты бынатӕй ссӕрибар кӕнын ӕмӕ Дзабиты Иналы амӕлӕты фӕдыл раст фӕдагурӕн куыст бакӕнын. Парламенты бӕстыхайы раз митингмӕ ӕрӕмбырдуӕвӕг адӕмы размӕ рахызтысты оппозицион депутаттӕ дӕр. Машам площадяйма. Это не значит, что мы перестали бороться. Наоборот, тохерен кӕнджыстӕм ордыги фӕстӕмӕ ноджы тынгдӕр. Хъуыста кӕнын. Самый главный мое здоровье. Мама я больницамӕ бахаттама. Мах дӕр просто уый тыххӕй вынуждены цӕмӕй рахизӕм ацы акцийӕ. 2012 азы размӕ цӕрӕнуатмӕ Цхинвалы администрацийы рады чи лӕууыд, уыдон хъӕуы ногӕй регистраци рацӕуын. Ныридӕгӕн уал ногӕй сӕ документтӕ бадӕттой 200 адӕймаджы онг. Дарддӕр дӕр ногӕй регистрацигонд цӕуынц сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕстиуӕгӕн горӕты администрацийы хыгъды чи лӕууы, уыцы ӕмбӕстӕгтӕ. Ахӕм бинонты нымӕц у 2 минӕй фылдӕр. Дыууӕ къуыримӕ сӕ документтӕ сног кодтой 200 адӕймаджы бӕрц. Перерегистрация у нас уже идет с 8 февраля, и уже многие семьи, около 218 семей, представили свои обновленные документы. На очередь будем продвигаться вперед, учитывая, что уже много семей получили жилье, и есть люди, которые исключены из списка получения жилья. Исходя из всех вот этих пунктов, продвижение в очереди тоже, конечно же, будет. Горӕты администрацимӕ сӕ документтӕ 2012-ӕм азы чи бадӕтта, уыдон нымӕцы цӕрӕнуатон арӕзтадон кооперативы уӕнгтӕ дӕр. Уыдонӕн сӕ сног кӕнын нал хъӕуы. Ногӕй регистрацигонд ӕрцӕудзысты ӕрмӕстдӕр ахӕмтӕ, кӕд сӕ документтӕ бадӕттой 2012-ӕм азы размӕ. Перерегистрация направлена на то, чтобы понять, насколько изменился состав семей тех граждан, которые стоят у нас в очереди на получение жилья. Есть случаи, когда появляются дети, семьи увеличиваются, что очень хорошо. И есть случаи, когда люди просто выезжают за пределы нашей республики. То есть случаев много. И вот в связи с этим у нас бывает необходимость время от времени проводить перерегистрацию. Перерегистрация будет длиться 3 месяца. Я думаю, это достаточный срок для того, чтобы все граждане спокойно смогли подготовить свои документы. Ногӕй срегистраци кӕнынӕн ӕмгъуыд у фыццӕгӕм майы онг. Бавдисын цы документтӕ хъӕуы, сбӕлвырд кӕныны тыххӕй бахатын хъӕуы горӕты администрацимӕ. Бӕлвырд информаци базонӕн ис Цхинвалы горӕты администрацийы сайтыл дӕр. Регистраци кӕныны рӕстӕджы къамис рӕстӕгмӕ документтӕ нӕ исдзӕн, цӕрӕнуат райсыны фӕдыл фыццаг хатт документтӕ чи дӕтты, уыдонӕй. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд Абон. Дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕртты фарстытӕн дзуаппытӕ радта хуыйӕн фабрикӕйы къухдариуӕгад. Банысангонд ӕрцыд, уый кӕй у социалон проект ӕмӕ фыццаджыдӕр здӕхт кӕй у республикӕйы цӕрджыты куысты бынӕттӕй сифтонг кӕнын. Фабрикӕйы кусы 400 адӕймагӕй фылдӕр. Бынӕттон рауагъдад ӕмӕ хуыйӕн фабрикӕ БТК-4-йы проблемӕтӕ ӕмӕ перспективӕты фӕдыл дзырд цыд информацион агентад «Спутник Южная Осетия» пресс-конференцийы. Уырдӕм хуынд ӕрцыдысты хуыйӕн фабрикӕйы къухдариуӕгады уӕнгтӕ. Куыстуат Хуссар Ирыстоны территорийыл гом ӕрцыд 2013 азы ӕмӕ хауы уӕрӕсейаг холдинг БТК Групп-ы скондмӕ. Уый у амалиуӕгады фадыджы хицӕн фадгуытӕн сӕрмагонд уӕлӕдарӕс бахуыйыны хъуыддаджы раззагондӕр уӕрӕсейаг компанитӕй сӕ иу. В 2020 году мы выпустили 225 тысяч готовой продукции, что на 20% больше, чем по сравнению с 2019 годом. Да, это первое. Второе, мы действительно являемся, вы уже сказали, большим, крупнейшим предприятием, которое обеспечивающее 400, там, практически 500 рабочих мест. На сегодняшний момент это 426 человек трудится у нас на фабрике, из которых 409 работают непосредственно на предприятии. На производстве. На производстве, да. А средняя заработная плата, вы правильно сказали, 34 300 рублей по итогам 2020 года. В 2019 году она была 10% меньше. Мы привлекли в республику за почти там, 7,5-8 лет своей деятельности на территории Южной Осетии, мы привлекли порядка 1,3 миллиарда рублей, чтобы вы понимали, из которых чуть меньше 1 миллиарда это как раз выплаты заработной платы, выплаты отпусков, больничных, то есть полное социальное обеспечение наших работников. И чуть меньше 300 миллионов миллионов рублей – это как раз налоги и взносы, которые направлялись напрямую в бюджет Республики Южная Осетия. БТК-4-йы сконды ис 13 куыстуаты. Уыдон архайынц ӕппӕт Уӕрӕсейы территорийыл дӕр. Сӕ иу хӕрзӕрӕджы баконд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны. Кусджытӕ сты алы карӕнтӕ. Кусы дзы куыд хӕрз ӕвзонг, афтӕ ацӕргӕ специалисттӕ дӕр. Компани ахуыр кӕны кусджыты ӕмӕ сын ауадзы тренингтӕ дӕр. И у нас в компании принята форма обучения персонала, то есть когда мы с других площадок лучших людей, лучшие кадры, и поэтому направление перемещаем на площадки, тем самым повышая квалификацию, компетенции сотрудников и реорганизовываем процессы. И 2020 год мы много времени посвятили как раз вот фабрике БТК-4, где начали перестройку процессов, мы завезли часть нового оборудования. Да? На фабрике сами занимаются подготовкой, берут учеников молодых, готовят, они какое-то время бывают, ну, в роли ученика, потом уже переходят в роль мастера швейного производства. Да. Хуыйӕн фабрикӕ БТК-4 йӕ хайбавӕрд хӕссы республикӕйы социалон-экономикон райрӕзтмӕ дӕр. Адӕмы куысты бынӕттӕ сифтонг кӕнынӕй дарддӕр ма куыстуат хъалонтӕ фиды паддзахадон къазнамӕ дӕр, банысан кодта Денис Мелихин. Действительно поддерживаем и обеспечиваем, да, несмотря на экономические показатели, рабочие места для жителей Южной Осетии, потому что одной из целевых задач открытие данной производственной площадки, да, это была действительно помощь, да, оказание некой помощи для Южной Осетии с точки зрения обеспечения рабочих мест. Это важный момент. Если говорить про более такие серьезные цифры, то порядка 35 миллионов мы платили налогов и взносов в бюджет Южной Осетии. 166 миллионов рублей в 2020 году мы выплатили, то есть составил суммарный объем выплат заработной платы. Выручка у нас составила 959 миллионов рублей. При этом важный момент. Прибыли мы не получаем. Швейная фабрика в Цхинвале – это социальный проект, ориентированный в первую очередь, правильно сказали, на обеспечение рабочими местами жителей Южной Осетии. Куыстуат ӕфтиагджын нӕу, банысан кодта маркетинг ӕмӕ ӕхсӕнадимӕ бастдзинӕдты фӕдыл хайады къухдариуӕггӕнӕг Виктория Петрова. Стыр хӕрдзтӕ сын вӕййы таможнӕйы дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ацы фарсты фӕдыл хъӕуы ӕвӕстиатӕй бакусын. Мы хотели бы работать по законодательству Российской Федерации. То есть мы должны привести в порядок нормы налоговые, нормы таможенные и, соответственно, вести свою работу беспрепятственно на территории Южной Осетии как государства-партнера. Коллеги не дадут соврать, действительно, диалог ведется больше 3 лет с правительством республики. Пока это только договоренности или какие-то обсуждения, которые в формальном ключе, да, в документах, в каких-то соглашениях не выражаются. То есть мы поговорили, но в своей ежедневной работе мы сталкиваемся с проблемами. Пандемийӕйы рӕстӕджы хуыйӕн фабрикӕ цасдӕр рӕстӕг ӕрурӕдта йӕ куыст. Уыимӕ иумӕ ма фабрикӕйы къухдариуӕгады ныхӕстӕм гӕсгӕ, кусджытӕн бафыстой сӕ куыстмыздтӕ дӕр. Куыстуат уӕлӕдарӕсӕй ифтонг кодта хуссарирыстойнаг медикты. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады заказмӕ гӕсгӕ хуыд ӕрцыд 300-йы онг сӕрмагонд медицинон комплекты. Разработка продукта, запуск его в производство – это наша основная специализация. Потом, когда Минздрав обратился к нам с таким запросом, подключились технологи из Санкт-Петербурга, специалисты по разработке продукта, да, и мы достаточно в короткий срок разработали и произвели, если я не ошибаюсь, 297 комплектов по запросу Минздрава Южной Осетии. Около 300. Да, около 300 единиц. Чуть позже, когда Минздрав снова к нам обратился, мы 350 единиц комплектов защитных на общую сумму 3 миллиона плюс-минус рублей передали на безвозмездной основе в адрес Министерства здравоохранения. И это костюмы уже более высокого уровня защиты, они многоразовые, их можно стирать, и они действительно обеспечивают более высокий уровень защиты. Пресс-конференцийы рӕстӕджы хуыйӕн фабрикӕ БТК-4-йы къухдариуӕгады уӕнгтӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, фабрикӕ сӕхгӕныны фӕдыл цы дам-думтӕ цӕуы, уыдон раст не сты, зӕгъгӕ, куыстуат ӕхгӕд не рцӕудзӕн. Сейчас работа у нас не останавливается. Мы говорили о том, что приводили цифры, да, несмотря на те убытки, которые есть у нас по итогам там текущего года, мы брали на себя определенные обязательства обеспечения, да, жителей Южной Осетии работой, да, обеспечения рабочих мест. Пока мы, собственно, придерживаемся этой, как бы, линии диалога. Тыбылты Эльвира, Куыдзиты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон телерадиокомпани «Ир» уадзы ног проект хайад райсын дзы сӕ бон у ӕвзонг перспективон адӕймӕгтӕн. Абон уагъд ӕрцыд проекты фыццаг этап. Хайад райсыны фӕдыл куырдиӕттӕ бадӕттой 70 адӕймаджы. Кастинг рацӕуын сӕ бон у дыууын адӕймагӕн, кӕцытӕ хайад исдзысты конкурсты. Профессионалон журналисттӕ сӕ ахуыр кӕндзысты видеокамерӕйӕ исын, репортажтӕ аразын ӕмӕ дикци раст кӕныныл. Ацы хъуыддаг фӕсивӕдӕн фадат дӕтты сӕ курдиат раргом кӕнынӕн, сӕхи экраныл фенынӕн ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпанийы раззагондӕр диктор суӕвынӕн. Проект называется «Алло, Аугура Мамунак». Над проектом работают Григорий Мамиев, Юлия Бестаева. Цель проекта заключается в том, чтобы после проведения конкурса выбрать лучших школьников, школьниц, чтобы из них подготовить будущих дикторов или ведущих для нашего телеканала. Сколько человек подали свои заявки, сколько участвуют и сколько останется? Заявку подали около 70 человек, а пройдут кастинг только 20. И там дальше будет конкурс, с ними будут работать, они должны будут подготовить определенные работы, и в итоге в финал пройдет один человек. Зайӕгойты фӕдыл гом урок уагъд ӕрцыд ӕвзонг натуралистты станцӕйы. Сӕ раздӕр дзырд цыд стӕм зайӕгойты фӕдыл. Уӕрӕхдӕрӕй Цуциты Фатимӕйы репортажы. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы уагъд ӕрцыд гом урок ахӕм темӕйыл зайӕгойтӕ. Кружок «Дом, в котором мы живем» ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнӕг Дриаты Майяимӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдтой иуыл диссагдӕр зайӕгойты фӕдыл, афтӕ ма ӕппӕт зайӕгойтӕ цы пайда хӕссынц, уыдӕтты фӕдыл дӕр. Вы, конечно же, знаете, с давних времен человек использовал растения для качестве пищи. Из него делают одежду, получаем мы с вами строительные материалы, правильно сказали, лакокрасочные изделия. А самое главное, без зеленых растений невозможна жизнь, так как растения нам дают кислород. Ахӕм уроктӕ сывӕллӕттӕн фадат дӕттынц зайӕгойты фӕдыл сӕ зонындзинӕдтӕ рауӕрӕх кӕнынӕн, ӕвзарын сӕм кӕнынц цымыдис ӕмӕ сӕ разӕнгард кӕнынц ногдзинӕдтӕ базонынмӕ. Интересно это дерево тем, что цветет дерево один раз и цветут крупными цветами ночью только, а опыляют их летучие мыши. Ӕвзонг натуралистты станцӕ у ахӕм бынат, цыран сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц национ хъӕздыгдзинӕдтӕ ӕмӕ традицитӕн аргъ кӕныныл. Нӕ алыварс ӕрдз хуыздӕр банкъарыныл фӕфӕнды сӕ ног зонындзинӕдтӕ райсын. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Шахматтӕ ӕмӕ шашкӕтӕй хъазынӕй сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой Дзауы районы ахуырдзаутӕ. Ерыстӕ уагъд фӕцӕуынц ӕрвылаз дӕр. Йӕ уӕлахиздзауты тыххӕй у нӕ радон репортаж. Дзауы районы скъолаты хсӕн ерыстӕ уагъд цыд шахмӕттӕ ӕмӕ шашкӕтӕй. Хайад сӕ райстой ацы интеллектуалон хъӕзтытӕ чи уарзы, уӕд се взонг фӕсивӕд. Турнирмӕ ӕрбамбырд сты куыд хайадисджытӕ, афтӕ хъӕзтытӕм бакӕсын кӕй фӕндыд, уыдон дӕр. Ӕмӕ стыр цымыдисимӕ сӕ хъус дардтой ерыстӕ куыд уагъд цӕуынц, уымӕ. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр бӕрндзинад равдыстой турниры хайад райсынмӕ. Ерыс кӕнгӕ равдыстой шахмӕттӕ ӕмӕ шашкӕтӕй хъазт кӕй у алыварсон, ӕмӕ иу бакастӕй куыд зыны, афтӕ хуымӕтӕг хъазт кӕй нӕу. Хайадисджытӕй алчидӕр архайдта уӕлахиз райсыныл. Районы уагъд ӕрсӕн байдайы 12 февралы День защитника Отечества турнир шахматтӕ ӕмӕ шашкитӕй. Хайад райсын алы скъола дӕр. Ере наши аз мӕнӕ фӕндӕгтӕ ӕвзарыдысты мӕ Днестр хъемултамӕ Къуайса, фӕлӕ мӕнӕ ӕввахс скъолатӕ чи сты, уыдонӕн сӕ ахуыргӕнджытӕ къамис равзӕрста. Турнир уагъд фӕцӕуы ӕрвылаз дӕр ӕмӕ дзы хайад райсы бирӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Турниры уӕлахиздзӕуттӕ систы Гуфты астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Цухорбаты Георгий ӕмӕ Дзауы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ Санахъоты Георгий ӕмӕ Цухорбаты Азӕмӕт. Уӕлахиздзӕуттӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ, призтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Кокойты Анжела, Тереты Ляна, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн райдыдта турнир баскетболӕй. Ерыстӕ хайад исынц Цхинвалы скъолаты командӕтӕ. Призтыл тох кӕнынц фондз командӕ. Ерысты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уыдон кӕрӕдзимӕ акӕндзысты фӕйнӕ хъазты. Иууыл фылдӕр очкотӕ чи ӕрӕмбырд кӕна, уый суыдзӕн турниры уӕлахиздзау. Ерысты хайадисджытӕн президенты номӕй раарфӕ кодта спорты фарстаты фӕдыл паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин. Алы аз дӕр сӕ уадзынц мӕ сӕ стыр активон уагъд кӕнынц мӕ сӕ лӕджы зӕрдӕ рухс кӕны сывӕллӕттӕ. Афтӕ активон змӕлд кӕй кӕнынц спортмӕ ӕвзыгъд кӕй тыххӕй мӕнӕ стыр бузныг фӕнды президенты номӕй. Мӕнӕ ацы сывӕллӕттыл скъолайы сӕргълӕуджытӕ, сӕ ахуыргӕнджытӕ, сӕ физкультурӕйы ахуыргӕнджытӕ, мӕнӕ нӕ сомбоны фӕсивӕд, нӕ сомбоны фыдӕбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ ахӕм хъусдард сӕм кӕй ис, ӕмӕ сын раст фӕндаг кӕй амоны. Стыр бузныг мӕ зӕгъӕм, абон ерыстӕ горӕты администрацийы иуыл-иумӕ къухдариуӕггӕнӕг, йӕ спорты хъӕды сӕргълӕууӕгӕй иууылдӕр сын бузныг зӕгъын, мӕнӕ алазон турнир кӕй уадзынц, афтӕ хъусдард кӕй ис скъолатӕм, сӕ хъусӕн кӕй дарынц, ерыстӕ сын кӕй уадзынц. Ерыстӕ куы уазой, уӕд сывӕллӕттӕ ӕвӕццӕгӕн зонгӕ дӕр кӕнынц хуыздӕр дӕр сты мӕ сӕ агаххӕстдӕр хуыздӕрджимӕ, се мгарызнӕдтӕр хуыздӕрджимӕ сӕ фыдыбӕстӕ фылдӕр уарздзысты. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.